Zaman hayır olsun. GRT kanalında Ecel Ecel programası, sizinnän onun götürücüsü Lüdmila Novak. Biz büün bulunêrız Aydar küüyündä, Kuru Födor Savelyeviçtä musaafirliktä. Kolhozun başı çalıştı çok yıl, başka sferalarda çalıştı çok yıl. Ölä deyecez, kurunnarın başıydı, bu işi götürärdi. Ama meraklı o, ani rus dilini genä kullanacam, многогранная личность. Neçin ki geldi vakıt, açan o başardı bir sferada işini da başladı başka sferayı, başladı yazmaa. O kadar ayırı bir sfera, o iştän çiftçilik uurunda, deyecez, çiftçilik uurunda etiştiniz ölä uura, ani bitkidä kablettiniz nicä anılmış çiftçi, Gagauziyanın anılmış çiftçisi, ama geler vakıt, ani siz meraklanêrsınız istoriya tarafından da, yazıcılık tarafından da. Ne soy bu işä geldiniz? Biz neni, açan şkolada üürenärdik, bän istoriya tarafını pek beenärdim annamaa, ne olsun, naşı. Hep o uşak vakıdından başladı. Hep uşak vakıdından da o nesä benim hep bunu lääzım annamaa, bunu lääzım, istoriya, geografiya. İstoriyada da islää o ştilde, geografiyada da benim pek sevgili uçitelkam raametli oldu, gömülü bizdä küüdä, Galina Konstantinovna. O, bän geografiyayı ölä, tä büün dä, büün nesä bän geografiya bilerim, bän kendim dä sora gittim bän o gorodlarda, bän yarım Evropayı gezdim. İsteerim sölemää, ani te benim elimdä bulunêr kiyatlar, neredä, deyecez, bulundu 1700-cü yıllardan dedelär. Bu hem sizin aylenizin dedeleriniz, angılarını Födor Savelyeviç aaramış, 40 yıldan zeedä bu büük işi yapmış. Hem dä bu küüyün dä başka da yaşayannarın dedelerini buldu. Bu pek bir büük iş, pek meraklı iş, angısına çoyun insannarın elleri etişmeer. Bekim dä kimsey isteer bu işi yapmaa, bilmeer, nedän başlamaa bu işi, nedän çekettirmää. Şindi lääzım hiç, nesä, sade gelsin, alsın da. Büünkü gün sizdä te bu takım informaţiya ne kadar küüyün yaşayannarı için var? Osa hepsi yaşayannarı için? Hepsi, te görersiniz, te o svörtoklar. Onnar hepsi küüyün familiyaları orada. Büünkü gün te ne kadar insan sizä sayıya koyulu, onnarı hepsini aaraştırabildiniz, onnarın dedelerini? Aaraştırdım. Sade nesä etmedim, ani kabeldi, bizdä o soyadlar kabeldilär, öldülär da bitti. Onnar da var nicä nesä deyim yapayım, ama yok. Onnarın şindiki yok kimin, yok kimin nesä. Burada bunnar var yaşayan, burada üçüncü, dördüncü kolenada burada var, yaşêêrlar. Bütünnä deyecez, ne kadar kişiyä siz yapabildiniz bu? Burada var, burada var, bän aylä diil, burada nesä soyadlarını, familiya. Burada var 30 familiya yakın, ama var nicä yapayım 40-a da. Onnar küçücük. Onnar bän hızlı nesä deyim, aaraştırêrım. Ama burada var, te onnar te, ani büük, te bilä, te bunnar Topallar. Te bu aylä nesä, soyadlar, Topallan soyadlar. Bakın, nasıl büük. Siz kendi aylenizi aaraştırdınız, başladınız aaraştırmaa, diye annadêrsınız, ani bu işä, deyecez, büük, bütün yaşamanızı koydunuz, 40 yıldan zeedä. Sora barabar ne soy sizin dedelerinizi aaraştırardınız, aaraştırardınız başkalarını da mı, sora başladınız aaraştırmaa? Sora başkasını, öbürlär. Bän, nasıl, benim vardı bir sevgili lelüm, tetüm Kakso. Da o nicä enţiklopediyaydı. O annadardı, bän biraz kalardı bendän aşası, ama kalanı uçardı, gidärdi. Sora bän pişman oldum, ani taa ozaman çeketmedim bu işi. Annêêrsınız mı? O ölä büük informaţiya vardı onda. Pek büük. O bilärdi küüyü, Kim nezaman duumuş uşaklarını, kim nezaman stönz olmuş, nezaman kimdä goda olmuş, kimdä, kimi, angı uşaa nezaman vatiz etmiş, deer mi, enţiklopediya, o bilärdi. Da bän, aha, aha, nestä, hadi bizimkilerin beki taa birazçık nestä ettim, aklımda tuttum, a öbürlerini, a ondan sora däduylan oturardılar karşı-karşıya da çekedärdilär. Da getirärdilär akıllarına o paalı vakıtları. Onnar ikisi dä 13-ün duumasıydı. Bu sizin ayleniz. Bu aaraştırdınız, kim hısımnardı? Hepsini burada. Dedeleriniz, neneleriniz? Hepsi, hepsi burada. Dädular, babular taa 1752-nci yıldan kuru kökü. Nesoy geldiniz bu akıla başlamaa bu zor işi? Neredän buldunuz bu informaţiyayı? Bu informaţiya o bir iş, ama istoriya ölä oldu. Kuroglu Stepan Stepanoviç geldi bana. Bän başladım toplamaa, bän te hastalandım da sora, deerim, oturmamaa boşa, deerim, toplayım material. İşsiz duramêêrsınız. Ha, o, toplayım yavaşçık, yavaşçık material. Kaçıncı yıldan başladınız toplamaa material? O, bän 15-inci yılda nestettim, da 15-inci yılda kiyat tiparladım, ama taa 5 yılda topladım. O 10-uncu, 9-uncu yılda tölä te çekettim. Başladınız bu işi. Ama bunnarı bän çekettim bir 40 yıl geeri. Aaramaa ardını, ne olsun aşı. Kim benim dedelerim, kim dädular, babular. Az kimä geler bölä ideya, sizä deyni o nesoy geldi? Nedän başlanıldı bu meraklık? Bän, deerim ya, bän istedim annamaa benim köklerimi. Bän te o şaşêrım te o insannara, ani istämeerlär bilmää kendi köklerini. Onnar nicä kuru fidan. Bomboş, yok ne yaprak, ne kök, ne bişey. Ama açan te bu işi üürenerlär, bilerlär, onnar hepsini bilerlär. O halis büük fidan olêr, eşil fidan olêr, kaavi fidan olêr. Gurur duyêrsın, açan annêêrsın te bu kim dädun, kim babun. Benim bir babu yaşamış nestä 97 yaşına kadar. Dädular, babular bu yana dooru, kim o liniyada, kim öte yanına gitmişlär. Ananın da, bobanın da tarafından. Burada sadim kurular. Ananın da var отдельно. Bän herbir familiyanın, herbir soy adını nestä отдельно yaptım. İki kök var 1738-inci yıldan, bir 1743-üncü yıldan, 1752-nci yıldan, hem taa öteyä dooru. Altı kök. Te ki bölä informaţiya deyni bulmaa, deyecez, te var insannar, beki o insannarın az sayısı, ama var ölä insannar, ani hep ölä nicä siz, aarêêrlar. Kim onnarın dedeleri? Kim? Nedän başlamaa bu işi? Nedän, nereyi gitmää? Muzeyä mi, taa bir erä mi? Çeketmesi lääzım, kendin istäsin, hem pek istäsin bu işi annamaa, bilmää. Da sora aarêêrsın, neredä var nicä, arhivdä, klisä kiyatlarında. Benim ölä bir büük baaşış düştü elimä. Bendä klisä kiyatlar var 1882-nci yıldan taa 1902-nci yıla kadar. Var taa nestä kiyatlar 1849-uncu yıldan 54-üncü yıla kadar. Bir kiyat var, nestä, te bu брачные обыски, свидетельства. İleri evlenmää yok nicä şindi, evlendim, ayırıldım da всё, bitti nestä. Buluştuk, daalıştık. O ileri herbir kızın tarafından da, çocuun tarafından da lääzımdı versinnär bu свидетельствоyı. Bän buldum bir babam Kirsovdan, Başküüyündän, Vornikoglu Marina Paramonovna. 1867 duuması. Te aktara, aktara dedim, buldum, dädular da, babular da, hepsini buldum. Bu büük iş yapılı, siz de annadêrsınız, ani 40 yıldan zeedä bu iş götürüldü yavaş-yavaş. Yavaş-yavaş ölä, Nu, diil ani bütün kuvetlän, ama açan serbest vakıt vardı, bol vakıt. İş, orayı, burayı, ama sora açan oldu vakıt, ozaman halizdän tutundum. Bän o kiyatlarda buldum, benim bir dädum Krımskiy cenktä nesetmiş. Buradan dokuz kişi gitmişlär taligalarlan, öküzlärlän, beygirlärlän orayı götürmää, alaf, taa başka neselär. Onu da buldum. O tölä kendini nesedersin, açan. Ama hodullanêrsın, açan bölä informaţiya anêrsın, hodullanêrsın kendi dedelärlän. Ölä, ne sölä. Конечно, bu hodullanêrsın. Çoyu bizdä insan biler kimi, angı dedeleri. Babu, dädu, beki babunun orada tarafından kimisi, beki dädunun tarafından. O kadarlık. Bän şaşêrım, birkaçına sorêrım, senin babun ne adı? O tölä durêr da, bän nicä nesä ona toklan onu. Düşüner, sän bilersin, bän bilmeerim. Diyorsa, bilmeersin. Kakun, ne senin adı? De sölä, kakun adı. Babun da ölä adı. Çoyu insan düşünmeer. Düşünmeer. Bakın, nasıl büük fidan. Da sıydıramêêrsın onu. Da istämeerlär. Nu, demeyecäm, ani hepsi istämeer. Var kişilär, ani isteerlär. Bän ilkindän, nasıl, açan yaptım bunu, deerim, satacam bunnarı. Da neçin satacam? Neçin deyni, istärdim yapmaa bir kiyat, elektronnıy formada geçirmää bunnarı hepsini fleşkaya. Da indiki aylä zeedelenersä öteyä dooru, sän alêrsın da nesedersin, ekleersin. Ama sora gördüm, ani yok, nesä. Bulamêêrım, ani yapsınnar elektronnıy formada kişilär. Hem kimsä dä istämeer dä, ozaman dedim, gelin, parasız sizä vererim. Sade bilin kendi köklerinizi, kendi aylenizi. Kim sizin babular, dädular. Da şindi büündän büün gelsin, любой kişi gelsin, bän vererim ona. Siz taa ileri sölediydiniz, ani kiyat başlamışsınız yazmaa 2015-inci yılda. Angı... Bän onu tiparladım 15-inci yılda. O tiparladınız, angı kiyat için laf gider? Te bu kiyat için gider laf. 740 sayfa. Burada hepsi, klisä içindä, küü içindä, kolhoz içindä, kim cenk etmiş, te bu ilk dünnä cengindä bizdä 200 kişidän zeedä cenk etmişlär. Bän buldum 133 kişi, buldum dokumentalno. Taa 70 kişinin zeedä lääzım taa, ne deyim, aarayım, onnar hep savaşêrım bulmaa. Födor Savelyeviç, bu bir iş, açan bulmaa dedeleri. Ama bu taa büük informaţiya. Burada, deyecez, bütünnä küüyün istoriyası, bu ideyalar nesoy geldilär. Siz isteersiniz, ani açmaa başka insannara, osa kär burada da yaşayan küülülerä, kim bilmeer küüyün istoriyasını, o bilmeyän işleri, istoriya işlerini, angılarını çoyu insan bilmeerlär. Bilmeerlär, te bän onu açıkladım. Beki bütündän açıklayamadım. Neçin deyni informaţiya lääzım da olsun. Ama ne kadar buldum, bän oturdum arhivlerdä. Ne kadar buldum, onnar savaştım burayı koymaa. Bendä şindi var material taa bir kiyada deyni, ama bän beenmeerim dilenmää. Her erä lääzım finans ya. Finans lääzım. Bän hadi bunu yaptım, bän kendi paramnan gittim, ettim, yol parası, sora taa başka iş. Çıkarmaa deyni bän 5 yıl bekledim bu kiyadı çıkarmaa deyni, yoktu naşeylan onu tiparlamaa. Sora... Çok mu kiyat tipara çıktı? 1000 parça. 1000 parça. Bu kiyatlar nereyi daaldılar? Biblioteka? İspolkom, nesä, 17 bin yardım etti. Da bän onnara 100 ekzemplär verdim. Ama verdim Kopkuya biblioteka. Koroçe, küülerä, Kıpçaa verdim, küüdä verdim, Şkolaya verdim, daattım uçitellär, uşaklar, kimin var avezi bilmää, annamaa, okumaa. Vardır mı ölä buluşmaklar, sora oldu mu ölä buluşmaklar, ölä o, deyecez, lafettiniz mi yaşayannarlan, angıları söledilär sizä, ani tanıştılar meraklı informaţiyaylan bu kiyattan? Bu, ani bu paalı sızıntı. Bän naçin isteerim sölemää. Burada te bu, ani ilk dünnä cengindä o adamnar kim cenk etti, kim kaybeldi. Büündän büün biz er yılın avgustun 1-indä toplanêrız pamätniin yanına. O pamätniidä biz stareyşinalar durduk, orada nestettik, yaptık onu kendi kuvetlän. Genä kimsey bizä yalvarmadı, kimseycinä. Kendi kuvetlän para da koyduk, birazcık primariya yardım etti. Da er yılın orada panihida yapêrız, batüşka geler da okuyêr поминальный neste. Bu takım kiyat vardı mı bölä o kadar geniş küüyün istoriyası için bu ilk? Bu ilk hem bitki. Büünkü günä bitki. Bu, deer mi, var nicä yazmaa genä bir kiyat neste askerlär için, ani ilk dünnä cenginin askerlerini. Hem portretlär topladım. Ama yok, kaybeldi. Bendä var pradeduşkam, prababuşkam nestelär, portretlär. Ani benim lelilär neste kullanmışlar da bana kaldı onnar. Bän şindi kullanêrım. Bendän sora mı brakacam uşakları. Ama oollarınız tutturêr mı sizi bu ideyada, ani siz istediniz ki artık toplamaa bu istoriyayı? Onnar hep mi ölä sayêrlar, ani bu paalı bir iş? Onnar diil sayêrlar, onnar para da verdilär. Diil sade saymaklan, saymaklan geçmeer. Bu, duyêrsınız bu yardımı, diil te nicä siz söleersiniz, finans tarafından hem dä ideya tarafından, nicä единомышленник, duyêrsınız kendinizi, ani yardım var, ani destek var oollarınızdan, ani onnar da annêêrlar, ani diil sade siz annêêrsınız, ani bu önemli bir iş. Ama onnar da annêêrlar. Bän eşimä deerim, bilmeerim, nesoy söleyim, ama o bana pek büük yardım yaptı burada. Benimnän arhivdä dä oturdu, insannan da lafetti, annadı, naşı bän etiştirämärdim. O bana büük, büük neste yardım yaptı. Bu kiyadı çıkarmaa deyni, tiparlamaa deyni. Te nicä siz sölediydiniz, ani iştä lääzım duymaa te bu arkayı işçilerin aralarında. Evdä dä bulunarak ayledän paalı mı bu iş, ani duymaa te bu arkayı? Nicä kanat gibi. Duymarsın, orada aylä yok. O zaman da kuvet peydalanêr yapmaa türlü işleri. Nu, şindi kuvetlär birazcık taa az, ama açan vardı da, o zaman kuvet tä zeedelener. Bilgilär, ani toplamaa bu sızıntıları, bilgilär. Siz hep ölä savaştınız neredänsä kabletmää? Yazıcı olmaa bana deyni zor te başlamaa. Kim yoktur yazdı, kim yoktur zanaatlandı bu işlän, tiparlanmak işlerinnän, bakmaa, nesoy, neredä, informaţiya aramaa, arhivdä dä bulunmaa da işlemää arhiv kiyatlarınnan, burada da lääzım kimi bilgileri bilmää. Orada pek neste zor iş, orada lääzım bilmää, nedän başlamaa, sistemayı bilmää. Te orada hem büük zanaatçı Kışlalı Georgiy Konstantinoviç. O orada nicä işä gider. O bizim gagauz. Neredä, Kişinöv kasabasında mı kullandınız arhivi? Da, Kişinöv kasabasında. O orada er gün oturêr da, nasıl te küülülär istärsä annamaa, nasıl kendi küü için, kendi kasaba için, ona lääzım soruşmaa da, o verecek bütün informaţiya. Neçin ondan kaarä bizdä burada kimsey hiç bilmeer taa islää. Büünkü gün, ani siz te bu hepsi kiyatçıkları var sizdä, deyecez, bän açmayacam, ama te bölä dä, te bölä dä, biz çıkaracez sora. Te bölä kiyatlardan yanında var informaţiya, hepsi aylelär için, hepsi laplar için. Te nända onnar yazılı bendä. Ani onnar kaybelmesinnär. Te nända bendä, bu çoban, orada kim? Te orada yazılı onnar. Gagauz. Gagauzlar. No, gagauzlar orada nestä, taa çobannar, bakular, kapsamunnar, topallar. Onnar çok. Ani te bu informaţiyayı siz buldunuz, çok yıl savaştınız bu işi toplamaa, bu informaţiyayı toplamaa, ellän yazmaa, birär-birär lafları hepsini kurmaa. Ani te bu informaţiya kaybelmesin deyni. Ne lääzım yapmaa siz, nicä düşünersiniz? Nesoy işi geçirmää? Bekim siz bu programanın yardımınnan var nasıl olacek danışasınız o insannara, kim buna var nasıl yardım versin. Ani bu paalı informaţiya deyni istoriya tarafından, küüllerin tarafından, ani kaybelmesin. Bana naşı, lääzım bulmaa ölä kişi, ani yakışsın, nesetsin, çıkarsın onnar bana fleşka, elektronnıy formaya. Bendä ilkindän kafamdaydı ölä, ani bunu çıkarayım bölä, sora fleşkaya çıkarêrız. Fleşkadan yapêrız format, nasıl orada. A1, büük, ama A4 mi olsa, A3 mi olsa, kiyat, nicä kiyat, te bölä kiyat. Da adam çekeder aktarmaa, aha, arêêr te burada çoban, gagauz, kuru, baku, çolak, çıban. Da bulêr orada hepsini naşı lääzım. Nu, te olmadı bendä. Olaydı bendä speţialist, bän diilim speţialist bu uurda. Olaydı speţialist, ani Pötr Afanasyeviç bana yaptı iki, ama iki aylä, Angellär hem dä Becenarlar yaptı. Ama paalı. Vardır mı, angı örnek gibi, angı aylelär yaklaştılar sizä da danıştılar te kendi labı için? Te söleyim, bu yaz geldi o insan, nestä, Terzilä. Hepsini isteer bilmää, deerim, dur. Aktaracez, bendä yazılar var çok. Burada bulamazsın, başka erdä var. Bendä var bir tepä yazı. Bän te o klisä kiyatlarında, deerim, açan alarsalar bendän, bendä, bän onnarı çıkardım kendimä. Hepsini. Ne var orada? Kaç yıl orada var? 15, 16 yıl. Hepsini. Orada nezaman duumuş, nezaman vatiz etmişlär, kim anası, bobası, adı, anası, bobası, kim nunası, angı popaz vatiz etmiş, o kiyatta hepsi belli. Dedim, ona kimsey nestä tam alınêr para. Te bu kiyatlar altın paası, o богатство, deyecez, zenginnik. Büünkü gün neylän zanaatlanêrsınız, angı işlän zanaatlandırêr sizi, meraklandırêr taa çok? Hep kiyada toplamaa materialları mı? Angı tema şindi, büünkü gün sizin zanaatlandırêr, angı neeti büünkü gün koydunuz önünüzä da gidersiniz ona dooru? Bendä bir nestä ölä цель, ani bulmaa te o kişilär, ani ilk dünnä cengindä cenk ettilär. Ani hepsini bulmaa. Deer mi, 133 kişi buldum, 79 kişi buldum, angı polklarda cenk etmişlär. O документально, orada yalan yok nicä yazmaa. Orada var dokument, var kişi, da o gösterer, ne olsun aşı. Te o bir isteerim bulmaa, ama yıldan taa zor, hem dä taa, ne deerlär, bän ileri maşinaylan gezärdim kendim. Şindi gezmeerim. Şindi zorcana gezerim dä birazcık, birazcık energiyayı ne ettim, koydum малый ходы. Ama bakmayarak buna, bakarak te bu hepsi kiyatlara, bakarak bu informaţiya, angısını siz şindän sora topladınız, az kişilär, kim bunu yaptı. Onuştan bän düşünerim, ani bu da pek büük adım bizim istoriyanın ilerlemesindä. O ölä, o ölä, o herbir küüdä bölä olsa, o açılacek bütün Gagauziyanın istoriyası taa derindän. Açan herbir küüdä olacek bölä kişilär, nesoy siz. Bän ölä düşünerim, ani siz kendi örneennän, te bu örneklän, hem dä bu yapılı işlän vereceniz nicä bir örnek, bir adım gibi, başkasına da bir ideya gibi. Nasıl, diil ani ölä söleyim, ama bän küüyün patriotu birisi, küüyün patriotlarından. Ama te bu programayı kär istämärdim olsun da, ama islää, ani ölä oldu. Bän sanardım, ani te bu, nicä deerlär, nicä üüyünmäk tarafından, bän, ama üüyünmäm, bän söleyim, nicä var. Üüyünmää, açan bir şey yapmadım, ama söleersin, ani yaptın. Yaptım da. A siz aslıdan bu işi geçirdiniz, o iş için dä söleersiniz. Saa olasınız, Födor Savelyeviç, ani annattınız bizä hepsini bunu. Bän düşünerim, ani hepsi insana bu meraklı olacek, bu informaţiya. Bekim bu programadan sora taa çok yaşayan danışacek sizä, neçinki onnarı meraklandıracek bu informaţiya, angısı sizdä bu paalı hem dä paasız informaţiya, angısını siz toplayabildiniz da isteersiniz paylaşmaa küülülärlän. Te demä isteerim, neçin, ani ilkindän demä istedim, ani kiyat tiparlamaa, ani olsun, hepsi bilsinnär, ama sora deerim, hadi, olmayım, gel verecäm parasız. İstämeerim bişeycik. Sade bil kendi köklerini. Annêêrsınız mı? Nicä biz dä söleeriz, buyurun, gelin Födor Savelyeviçä, o paylaşacek sizinnän bu paalı informaţiyaylan. Saa olasınız, taa bir sıra söleerim, ani pay aldınız bizim programamızda. Saygılı siiredicilär, biz büün bulunduk Aydar küüyündä, Kuru Födor Savelyeviçtä musaafirliktä. Tanıştık bu meraklı adamnan, tanıştık o faydalı hem dä paasız işlän, angısını o geçirdi. Diil sade çiftçilik uurunda, neçinki onu çoyu biler, nicä kolhozun öndercisiydi. Ama açıldı başka da tarafından, nicä bir istorik, nicä bir yazıcı, angısı çok yıl, yaşamanın çok yılını koydu ki toplamaa bu paasız informaţiya küülülär için. Saygılı siiredicilär, büünkü programamız etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.